Oke, lanjut kita coba buka lagi. Nah, di sini ada kamera woman. Kira-kira apa isinya? Oke, langsung aja. Yang penasaran seperti biasa jangan lupa di like dan subscribe dulu ya guys. Kalau menurut kalian apa nih? Wah, isinya ada ini guys, kertas dan juga uang. Apa nih? Berapa nih kira-kira uangnya? Wah, ternyata cuma 500 perak guys. Dan juga ada ini kertas. Apa nih? Wah, ternyata ada kamera woman yang mau berangkat sekolah guys. Kayaknya dia masih SD nih guys. Coba dong siapa di sini yang masih SD, di komen guys. Kalian SD-nya kelas berapa?